Kuri wa kane igenekerezo rya 9 Mukakaro 2026 ukaba n'umunsi wahariwe ibidukikije. Umuyobozi w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi mu ntara ya Gitega, Jean Severus Nzobatohana, ari kumwe nabo bafashanya ibikorwa, yuguruye ku mugaragaro ibikorwa vyo guca imikobeko ku mutumba wa Cuba uri muri zone Bugenyuzi muri komine ya Karusi. Ico gikorwa kikaba gifise intumbero yo gukingira isi inkukura iterwa n'amazi y'imvura no guteza imbere uburimyi. Mw'ijambo ryiwe ry'ikaze, umuhanuzi wa musitanteri wa komine Karusi mu vyo ajejwe harimwo amategeko, yahamagariye abenegihugu kubandanya bakurikirana impanuro z'abahinga no kwitabira ibikorwa vyose bijanye no gukingira isi n'iterambere ry'uburimyi. Umuyobozi w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi mu ntara ya Gitega, Jean Severus Nzobatohana, nawe yasiguriye abenegihugu ko imikobeko ari kimwe mu bikoresho ngirakamaro mu kubungabunga isi no kwongereza umwimbu. Yahamagariye abenegihugu gutera ivyatsi bifungurwa n'ibitungwa kuri iyo mikobeko kugira ngo bikomeze, bongere bazoronke n'ubwatsi bwo kugaburira ibitungwa vyabo. Yabasavye kandi gutera ibiti bibana n'indimo mu ntumbero yo gukomeza kubungabunga ibidukikije. Hanyuma ubwo bwatsi tuba duteye ku mikobeko, akandi kamaro gahambaye bufise nuko muzi ko twahimirije ko umurimyi ategerezwa kuba n'umworozi. Ubwo bwatsi abarimyi bacu baca babukoresha mu bitungwa, kugaburira ibitungwa vyabo, tugaca dusanga dukoze ca gikorwa c'uburimyi bunywanye n'ubworozi, kandi murumva ko tuba twakingiye n'ibidukikije. Kuri ico nyene twobamenyesha ko muri izo ndimiro tuba twateye ko ubwo bwatsi, tugacako n'imikobeko, turaca dutera n'amagereveriya, kuko nayo ni igiti ciza gishobora kubana n'ibiterwa kandi kigakinga n'umuyaga. Jean Severus Nzobatohana yibukije abafundi b'indimo kubandanya bapimira abenegihugu aho imikobeko izoca no gukurikirana ko ico gikorwa kiba hakurikijwe ibipimo vyemewe. Twamaze kuvuga ko guca umukobeko habanza kuza abafundi b'indimo, bakaza atari uwo munsi tuza guca imikobeko, bagapima ahazocibwa umukobeko bakoresheje icuma canke igikoresho gipima aho hantu bita triangle apane. Hanyuma ica kabiri twomenyesha abenegihugu nuko mu guca imikobeko hariho uburinganire twisunga. Imikobeko ibiri canke umwe wa ruguru utegerezwa kuba upima imetero y'ubwaguke n'imetero y'ubumanuka, co kimwe n'imikobeko ibiri yo ku ntango nayo nyene iba ifise ubwo buringanire bw'imetero y'ubukika n'imetero y'ubumanuka hasi twita profondeur. Hanyuma twobamenyesha ko iyindi mikobeko isigaye yo hagati, nayo duca tugira uburinganire bwa santimetero 80 z'ubukika canke 60 mu gihe hatamanuka hadashunguruka cane. Hanyuma ubuja mu kuzimu duca tugira santimetero 60 mu gihe hatashunguruka cane. Hashunguruka cane ni vyiza ko imikobeko yo hagati duca tugira ubuja mu kuzimu canke profondeur ya santimetero zishika 80. Yasavye ko imikobeko yose yosiburwa ku gihe, indongozi zose nazo zigakurikirana ishirwa mu ngiro ry'ivyo bikorwa kugira ngo isi igume ikingiwe neza. Twoca dutera akamo indongozi zitandukanye guhera kuri nyumba kumi kuduga gushika kuri jewe umuyobozi w'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije no kuri baburamatari, ko twese dutegerezwa gukurikirana ko ico gikorwa co guca imikobeko no gutera ko ubwatsi buribwa n'ibitungwa bukabana n'indimo, kiriko kirakorwa ku masi yose ndimwa. Ikindi ca kabiri ni uguhamagarira abo benegihugu no kuturabira ko ya matongo asanzwe atari amasi ndimwa. Hamwe musanga amabuye manini manini canke tugasanga izindi ngorane zotuma hatorimwa, aho naho duca tubahamagarira gutera ibiti kugira ngo navyo bishishikare bitanga aka kayaga duhema, bishishikare bikinga umuyaga n'ibindi biza vy'isibe. Ku bijanye n'iterambere ry'uburimyi, Jean Severus Nzobatohana yahamagariye abenegihugu kuvomera imivyaro y'ibiti vy'ivoka rya ruhere, kuzisasira neza hamwe no gukoresha neza amazi yose atemba muri gihe c'ici. Yasavye abenegihugu kandi kugenzura ko ibiti vy'ikawa bafise bisasiwe canke bikase kugira ngo bishishikare kumererwa neza. Muntu uzi ko ufise igipimo c'ikawa, dusuzumire uturabire ko gisasiye neza, kandi tugire ko tuzikata. Turi mw'isekeza ryo gukata ikawa. Twese hamwe twaduze mu mitumba, umuntu wese azi hari amazi atemba. Turiyamirije abantu babona bafise amazi atemba ku mutumba, bakagira amarobini mu nzu, mu ngo iwabo, mu mpangu, mugu ugasanga bamana agasashi kamwe bita banzoba ndambara ugendana ngaha, ugiye gusuma irengarenga, ugiye gusuma intore, mbere bakuzimba ugatangura kubatuka widoga ngo barazimba. None batazimba ntibavyirimiye? Nawe birime ubishore. Amazi rero atemba, abanyakubahwa, tuyavyaze umusaruro. Kurangiza, Jean Severus Nzobatohana yahamagariye abenegihugu bose kwitabira ibikorwa vy'iterambere no kubungabunga isi kugira ngo bazosigarane igihugu n'abazobakomokako isi ikingiwe kandi imeze neza. Akamo twotera abenegihugu ni uko bobanza bo ubwabo bagatahura akamaro k'umukobeko. Kurya ba sokuru badusigaranye isi ndimwa iryoshe, tugasanga ni isi igifise akanovera. Ni vyiza ko nabo batahura ko bariko baravyara, turiko turavyara, kandi n'abandi bazovyara gushika kumbure isi ivuyeho. Ivyo navyo ntavyo twiteze. Nico gituma rero duteye akamo umwenegihugu wese ko yoraba ko itongo ryiwe riciwemwo.